Kavuştular yine. Mikrofonun önünde konuşun, herkes duysun. Herkese iyi akşamlar. Burada olmaktan, Antalya'da Altın Portakal Film Festivali'nde olmaktan gerçekten gurur duyuyorum. Çok mutluyum. 61.si düzenlenen bu festivalde ödül almak çok büyük bir onur tabii ki. Ama benim için daha anlamlı olan kısmı Perihan Savaş'tan alıyor olmak. Perihan Hanım'ın nezdinde mesleğimin bütün usta isimlerinin önünde saygıyla eğiliyorum. Herkese tekrar çok teşekkür ediyorum. Heyecanımı maruz görün, sağ olun. Tekrar tebrik ediyorum.